Duɔ cä cuɔ̱ŋ gat mar, cɛ lɛ bä raar wi̱i̱ lɛ̈tdä, so min dee lar yɛ yɛn Nuɔrɛ diaal, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm yɛn Nuɔrɛ diaal. Yɛn ŋän dee muɔɔr run dee tɔn dup, kä motivation and awareness. Nɛy ti kɔn la guɔ̱ɔ̱r kɛ awareness, lotdɛ ni ɣöö bia ben muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Yɛn nyierä diaal kä yɛn garä diaal muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Jɛ ruac la kuɛn kɔn ni ciaŋ, ruacdu Nasir. So kä ɣöö ba ji̱ käny ba kä wa attack. Jɛ ruac la lan ni ciaŋ ba ji̱ käny ba kä wa attack. So ci thok ben ni mi nan kɛ 15 minutes ago, dɔ̱ŋ ci gar kui̱ ruac bä raar na Isaac Gɔ. Dɔ̱ŋ ci Isaac Gɔ kui̱ ruac, dɔ̱ŋ cɛ bä raar kä di rɛɛdɛ, kä pecdɛ ni Isaac Gɔ kui̱ ruac ka̱a̱c lɛ liec. Kɛ kui̱ kɛ information, ca kam ŋä. Kä diɛw jɛ ca kam Isaac Gɔ kui̱ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ, banɛ Nuɔrɛ ba kä dɔ̱ŋ ca kam ni ti ɔkiɛn bä ti kɔn ci tekɛ information. Ko cä ci nɛ wen nɛ information ni share nɛ kɛ. Ko cä wee information ni share nɛ kɛ jɛ nan kul tekɛ ɣöö ba yɔrä kä, banɛ information ni banɛ kɛ share. Ba yɔrä kä banɛ information ni banɛ kɛ share. A jɛ nan kul te thin. Yɛn dämaarä diaal kä nyiemaarä diaal muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Yɛn diaal a muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä yɛr kɛ kui̱ kä ɣöö ɛn kɔn mä ka̱n rɔ la muɔ̱y nɛ kɛ thäm inan in blue inan kɛnɛ thäm ɛmɔ ca kui̱ ŋä garä mɔ. Mä ka̱n jɛ kui̱, ba duundan ba la muɔ̱c kɛ attack and then ba gä den lat kɔn ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɛ cup. So jɛn kuala jiɔn yɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm ko te pa̱ny kɔn ta̱nɛ ko̱r, ɛ time ko̱r, mi la ni la ruac ni rɛ thor biɛlɛ, kä la cuŋ nɛ bi ni la ruac yɛ. Ciɛ wä nhɔk nɛ ni jɛ. Ɛ wä kam kɛ ni yɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Yɛn ni ti kɔn dɔŋ te raan lätdä, kɛ dɔŋ te raan tɔyä, kɛ dɔŋ ci raan luɔ̱ŋ kä wä nɛ bɛ information ni bɛ jɛ, ba kɔ kam yɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ dhɔran piny. Ɛ ŋu mɛ wä piny. Ruac wa ruɔn mi nan kuën yɛ wä kɛn, go̱n ni ba na confuse. Jɛn kualɛ jiɔni yɛ yɛn ji̱ käny pɛ Nasir ɛmɔ yɛn tiakä standby. Mi kualɛ ni jɛ yɛ wä run ɛn ɣöö yɛn tiakä standby. Kɛ kui̱ ɣöö tiak confusion mä tuɔɔk. Cikɛ wä yɛn kui̱ yiër go̱r kɔ ba rɔ kual cɛ jiɔnɔ. Ɛn ɣöö kumɛ lɛ wä kui̱ mɛ kɛn ca discuss kɛn thiaŋdɛ kɛ wä kui̱ dädiɛn, but kɛ wä kua muc na confuse kɛ wä nɛnɛ ba news kɔn ba confuse kä ba kɔn jakä ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ bi ŋa̱c. La military way nan la guru bi ran confuse bi ran kula attack. Jɛn in ca lɛl kɛn. Tɛt pany kɛ news thuɔ̱k cikɛ jiɛn cikɛ tɛth piny kɛ 1 hour ago wä kɛ Nasir. 1 hour ago kɛ 2 hour ago cikɛ tɛth piny wä kɛ Nasir. So kan telephone kun bia gaat bia kä guil kä bia nɛy te cäŋ bia kä la lär kä ɣöö ji̱ Nasir kä ji̱ käny cikɛ tekɛ attack. Ya, te di mɛ, ma 3:30 kä Nasir na kɛn jɛnɛ. Cuɔrɛ diɛɛr yɔrɛ kɛ kä na kɛn jɛnɛ. Kɛn jɛ kɛ ni mi nan na kɛn jɛnɛ. Cuɔrɛ dual. Ji̱ Nasir ka jɛnɛ, gaat Nasir ka jɛnɛ, gaat ji̱ käny ka jɛnɛ, thi ram mi nin. Nɛ ji̱ peny cikɛ nin bä. Tekɛ lipä kä wä muanɛ kɛ yɔrä kä nɛ yɛ ti ka jäl ba kɔ liŋ kɛn. So yɛn, lakin thok cɛ cop. According to ruac in ci rɔ min ci na ruac kɛ ŋä mi ca kuën ŋä thok cɛ cop piny kä kɛ. Cɛ cop kä kɛ wä nɛy ti kɛ jiɛn bɛ yɛn cop kua lar yɛ lär yɛ nɛy diaal wä dɔ̱ŋ tɛ tha̱a̱ŋ a te kär cop kä kɛ. Lakin garä ti kɔn ti tëmä ŋäc raan a ci thok cɛ cop kä kɛ. Ɛn wä jiɛ janä kɛnɛ nɛ kiɛn kɔn in ca jur kɛ kɛ kɛɛl cikɛ tɛth piny. La bɔ ji̱ Agwelɛk kɛ nɛy ti kɔn in cɔal Dut Beny kɛ Mathiaŋ Anyɔr kɛ Gɔl Wɛŋ kɛ Abu Ciok cikɛ tɛth piny. Tɛth mi ruac kɔn cikɛ tɛth piny. So kɔn kuan tekɛ ɣöö na tekɛ standby, kuan tekɛ ɣöö kuan share ni information ni kä ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk kä cɛ wädi in duɔɔr. Te pa̱ny ci duɔɔr ruac kä kɔn kä ɣöö duɔɔp na la ni nyin kɔn ba la̱t ni kɛn te ri pa̱ny kɛ kɛ. Mä te nanɛ wän kɛn diɛw kä ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mɔ bi tuɔɔk ŋäcni jɛ ɣöö te ri pa̱ny te bi tuɔɔk. Mä te nanɛ wä run kä ɣöö nɛnɛ te na kam mɔ thil mɔ ŋa̱ckɛ ŋa̱c jɛ te pa̱ny te bi tuɔɔk. So yɛn dämaarä kä nyiemaarä rial a rɔɔkä. Yɛn nyierä rial a rɔɔkä, yɛn gat rial a run kä raar wun mɛ kä Western world. Rial dɛ mi nan in dee ni luäŋ kɛ länä. Kuanɛ kuiŋ lät ni te ri pa̱ny as a community nä. Kuanɛ jɛ kuiŋ lät as a naath ti nɛ ni ti naath ti ci te riɛk. Mi nan diɛw ni jɛ dɔŋ cikɛ dee wä. Canɛ kɛ jiök wa baaw dɔ̱ŋ cikɛ dee wä ban te di mi cikɛ jiɛɛn. Mi ca ŋa̱c kɛ nan canɛ kɛ jiök wa baaw cikɛ jiɛɛn. Ɛn te di mi cikɛ jiɛɛn ɛn ruac ni mɛ cikɛ jiɛɛn. So canɛ bi lɛ jiök ni kɛ wa baaw bi te ni kɔn kä standby. Kɔn in kɔn ta̱n raar ban te kä standby ɛn te di mɛ. Ko kɛn guɛc kɛ kɛn video ni kɔn. Ŋa̱ckɛ kɛ ruac kɔn. Ŋa̱ckɛ kɛ nɛnɛ lan ɛŋu. A jɛ ni kual päl kɔn banɛ rɔ jɔl kɛ ruac in dhɛn jɛ kɔn jɛ tiak kɛ standby bä. Cäŋ cikɛ cuɔ̱ŋ kui̱ yiër. Da̱ŋ lakɛ ni tek tikɛ kɛn kä wä nɛnɛ dee kɛ jiɛɛn. Ca tek tik lɛl kɛn puc te ni pany cikɛ tɛth piny. According to news ti kɔn ci ben kä ŋä kä nɛy ti kɔn la ti kɔn ca kä guɔ̱ɔ̱r cikɛ tɛth piny ɛnaath. So kɔn latdɛ ni ɣöö nɛnɛ ti kɔn dee luäk ɛlänä. Jɛ ni ba bɛ lar yɛ ca bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Bia ŋa̱c ɣöö Nathɛr te dee pa̱ny ba moc ɣöö ɛn bakä mɛ kɛnɛ walɛ ba moc ɣöö jum ɛ Nathɛr. Kɛ ɣöö kɛnɛ Nuäärä cikɛ nyiey na wäär. Mi ca ŋa̱c mi kueŋ kɛ lätdɛ kɛn. Ŋa̱c kɛn ni ɣöö Nuäär tëë walɛ cikɛ la nyiey na wäär, Nuäär nyiey kɛn a cäŋ däär. Kɛn dee kulɛ wä kɛ wäär dee kɛ cop kɛ wäär. Kueckɛ jɛ kɛn nɛnɛ Nuäär ëë wal kɛn Nuäär ɛ cɔrɛ. Nuäär nyieny ɛ ji̱ wäär, Nuäär nyieny ji̱ cäŋ däär. Jiɛ bo̱r ɛmɛ thilɛ wä wäär, thilɛ wä cäŋ däär. Kɛnɛ Nuäär cɛ na moc ɣöö kɛnɛ Nuäär cɛ na moc ɣöö jum kɛ wäär, kɛ Nuäär kui̱ ko̱r war. Ɛ mi la̱r kɛ kɛnɛ nɔnɔ. Ɛ kɛn ciɛ manɛ kɔn yɔ kiɛn, kɛnɛ Nuäär kui̱ ko̱r war ŋäcnɛ ko̱r ca daar. Banɛ ku moc ɣöö jum kɛ wäär, banɛ kɛ ku kith, banɛ dhɔr ku käp ku bakä wälɛ luny jɔw bik luny jɔw cikɛ raan i̱ thaar. Ɛ mi te wi̱i̱diɛn mi ca la̱r kɛn nɔnɔ. Ɛ kɛn däk bikɛ wä kɛ wäär, ba kɔn moc ɣöö jum kɛ wäär. Kɛ ɣöö Nuäär kui̱ ko̱r war. Ca kui̱ ɣöö White Army mɛmɛ, cɛ ko̱r war cɛ yɛ kui̱. Ɛ kɛn nɛy ti ka yɛ ko̱r war kɛ kɛn. Ɛn ɣöö White Army, ko̱r war ŋäcɛ jɛ ca kui̱c ɛ kɛn. Jɛ ni kɔa la̱r kɛ 2013 kä Jubɛ, mëë na̱k na kɛ wäär, wä ko̱r tuɔɔk kɛn, kɛ thaa 9 kɛ wäär, kɛ ɣöö kɛn Nuäärä kui̱ ko̱r war. Ca kui̱ kɛn ɣöö Nuäärä ŋäcɛ ko̱r war. Ca kui̱ kɛn ɣöö Nuäärä cɛ yic kɛ wäär. Ɛ kɛn Nuäärä yɛn a Palɛa. Palɛa ci bur käp dhil yɛ käp kɛ wäär te muth. Dhil yɛ käp kɛ wäär. Barkɛ cäŋ däär. Cikɛ leave within 1 hour, dirɛ 1 hour ago kɛ, muɛ 1 hour ago kɛ 30 minutes ago, cikɛ leave. Ɛ jɛ lɛ̈ɛ̈lɛ 1 hour ago kɛ message pay ben kä ŋä, kä pɛ 1 hour ago. Yar muthkɛ kɛ 1 hour. Ji̱ ram ci thiee muthkɛ kɛ 1 hour ago. Jiɛn yɛn. Ɛ kɛ Nuäär ram mi la ka̱p kɛ wäär yɛ Palɛa, ba Palɛa na la ka̱p kɛ wäär. Ɛ kɛ Nuäär ci yɛ dämär ka̱p kɛ cäŋ däär. Ɛ kɛn Nuäärä ci dee nyieny jɛ cäŋ däär ci ko̱r bi luäŋ. Ɛ kɛ ɣöö Nuäärä cɛ rɛ Palɛa. La ka̱p kɛ wäär ba duŋ kɛ wäär dee ka̱p kɛ wäär dee kɛ na Palɛa dial a wäär. Thilɛ wak ni mɔ, dee wak dee na, dee na. Jɛn ɛ kɛn ɛn ta̱a̱ Nuäärä nɔ. Ɛ kɛn Nuäär mi yuk kɛ jɛ cäŋ däär ɛ kɛn ɛ cieŋ bia but kɛ wuɔr yɛn ɛ jɛ. Ɛ ciɛ dee luäŋ. Ca kui̱ kɛn ɣöö White Army. Wurɛ kɛ ji̱ kɛ cäŋ däär, wurɛ kɛ ji̱ kɛ wäär, wurɛ kɛ ji̱ kɛ thiaŋ. Ca kui̱ kɛ kɛn. Ko kɛ Nuäärä jɛ la but bi ɣɔw ba na walɛ, ɣɔw bi ɣɔw jɔr ɣɔw bak, Nuäärä la but kɛ nɔ. Banɛ kɛ ku yiëë piny kɛ wäär. Ɛ kɛn nɔ. But ca kui̱c ɛ kɛn ɣöö cikɛ tekɛ wrong generation. Generation ɛmɛ, nyinyɛ jɛ at any time. Kä generation ɛmɛ kä pɛ ni kɛ la ruacɛ, cɛ generation warɛ ci la ruac la, but thil ŋu ŋa mɔk, ruac car cɛ gɔaa, ŋa kayɛ jɛ information ɛ kɛ, no thil jɛ kɛ Nuäärä, information ɛ pay la naŋ kɛ jɛ Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lat ni jɛ. Information in thäti pany, canɛ bi ŋa̱r kɛ kɛ banɛ kɛ la go̱r nɛ banɛ kɛ jɛ, ɛn cɛ jiök la information ba go̱r, cäŋ cikɛ wä ni kɛ ba information diɛn ba go̱r ba kɛ jɛ. Cɛ jiök ni yɛ wä nɛnɛ na cikɛ tɛth piny, ɛn thäti mi kuɛ share ɛn video, larɛ jɛ nɛ kɔn diaal kä US, kä Canada, kä Australia, wä nɛ ti cikɛ tɛth piny. Yɛn ji̱ Australia cɛ ba kɛ yɛ. Yɛn ji̱ US ɛ thiaŋ kɛ yɛ, thaa 7 kɛ yɛ kɛnɛ thaa 8 ni kɛ thaa 9 ni kɛ thaa 4 ni kɛ East, kɛ thaa 3 ni kɛ East. So wä ɛn thäti mɛ, banɛ liŋ ni thɔkiɛn. 1 hour kɛ 2 hour kɛ 4 hour ba liŋ ni thɔkiɛn. Kuanɛ ji̱dan kueŋ piny, kɛ kɛn 4 hour ti, kɛ 5 hour ti. Kuanɛ ji̱dan kueŋ piny, ba liŋ ni thɔkiɛn. So gɔaa ni wä yɛn a bia tekɛ standby. Ɛn jɛ nɔnɔ. So jɛn bia ŋa̱c ɛnɔ. So a jɛn dee lar yɛn nɔ. Cɛ tɛ ram cikɛ wä cikɛ cop. Kualɛ kui̱ ram ɔ ŋam rat jɛ cikɛ cop ɔ. Ka yɛ ŋa̱c. So but cikɛ jiɛn ɛ 1 hour ago. Mi cikɛ cop kä ɣɔɔ. Kä mi kɛn ɛn dup ɔ kä ɣɔɔ. Banɛ news kɛ liŋ tädi. Cikɛ bi jäny news kɛ canɛ kɛ liŋ. So ŋänä pal ni rɔ piny. Banɛ news kɛ liŋ wanɛ go̱r kɛ news yɛn diaal.